Tatogoza, a running mate. It's off. Okay, it's at the head. Use this. All right. You go get it up. What? Zikoma kwambiri a running mate. Naona kuti chifukwa cha kufunikira kwa izi kwa nkhani ya lero ndingo mwasanga kuyika mchichewa. Nkhani ya meta kumanana pano ndiya kuti masankho akuchitika ife Amalawi Congress Party tawina kali nde mutu wa nkhani ili pano. Ndipo running mate ayamba kuonetsa kuti 2014 adayesa utibera 2020 ndi pamene kuna khangati ambuya atibwezeretsa ndipo chimene tikunena ife Amalawi Congress Party ulendo uno sikuti wina afuna atibereso yayi nde kuli ena mukumanena kuti akuberani muli pa mpando a running mate anena kuti ayi sana tiberi chifukwa meki sina tulutse mtsogoleri mukuti wani wawina ndani chachitika nchoti taagwira akufuna kuba nde mukamayankhula anzathu a DPP malo moti tawina tinena nikuti tagwidwa tikufuna kuba imene inde nkhani mutinena kuti atigwira ndipo umboni watani waonetsedwa nde nkhani imene a running mate amatsindika lero chimene akamba iwawa ndichakuti tidzisiyanitsa kuti ukakhala pa mpando sikuti udzibera masankho udziwina poyerayera osati kumazimenya chidali kuti ife timadziwa kuba nde ulendo uno mwakumana ndi anthu oti akugwirani simunagwidwa kunokokha magwidwa kumpoto magwidwa kumwera magwidwa kulikoma magwidwa kulikose nde kumene mukuaunja auzeni zoona a running mate akuti auzeni achakwera akunena kuti nena ni zoona kuti magwidwa mukuba osati tawina tidzinena chilungamo mmene zinthu zilili nde nkhani imene apempha iwo anena kuti chonde ameki tithandizeni yang'anitsitsani zimene zakhazi kuchitika alongosolaso kuti mabedo yake amatani choyamba pamaoneka kuti kumaonjezeredwa manambala amtalika anthu akumudzi mwina mukumalephera kulongosola tikoda akuti amabamotani choyamba paonetsedwa pepala loonetsa kuti zoyikidwa mu kompyuta zikusiyana ndi zolemba pamanja zinazo amaonjezera ndikumachepetsa mavoti achakwera kumene ya null and void kapena zimene zaonongeka zapano konse kumene MCP maoneka kuti ili strong zikuoneka kuti zambiri zimangoyikidwa pambali kuti zaonongeka kutanthauza kuti mavoti ambiri ama MP a president maka president ayikidwa pamodzi ndi woonongeka a running mate anenanso kuti ife mene takhala pano mamonitors ena amatulutsidwa nthawi yowerenga amatulutsa mrumu ndikupezeka kuti ena mpaka kumathamangitsidwa ena kupwetekeka mkati chifukwa kumudzi kumukenoza kuti kodi chatsitsadzaye nchani nkhani imene timakambirana pano ndi imene iyi kuti tabwera kudzaonetsa kuti anthu amachita kugwiritsa makina imene akuti software kutanthauza kuti kumagwiritsidwa ntchito mamashini kuti anthu awabwere nde nkhani chimene tabwera kuti tidzanene pano ndichoti ife ndifoyamika Amalawi munadzipereka mwapita mwakavota tikuthokozeni kwambiri ndipo mwasunga bata nde ife tabwera pano kudzanena kuti chilungamo chioneke ndipo wina akamationa tili du imene tililimu sikuti ife ndifogona koma kuti ife timafuna kutsata ndondomeko ife ndi chipani cha chilungamo kukhala pa mpando sikutanthauza kuti tidzibweretsa chitonzo tidakafuna zilakakazo sezi zitasokonekera koma ife dziko lino timalikonda achakwera amalikonda dziko lino sikuti iwo akunena kuti zonse akunena kuti chilungamo chioneke ndi apapa mukati muonetsetse zalero taona kuti masankhowa kunena zoona wina atafusa ndi chani chachodetsa zinthu tinena kuti chimene chasokoneza zinthu ndichoti ena makamaka titi anzathu a DPP-wa malo moti ayendere chilungamo akuyendera kufuna kubera ndeti manena pano pa kampeni ife timayesa kuti DPP yasintha khalidwe timadabwa anthu oti sanapange kampeni nkoma osadziwa kuti akonzekera kupanga staff kukayika zinthu mu mabox nde ife tidanena kanthu koyipa sikalowa kanthu koyipa takapeza nde uno chipani chino ndi mzinda woyera ndi mzinda woyera umene siudzalola kuti kanthu koyipa kalowe ndithu aliyese mumtima akumbukire timayimba popanga kampeni mulungu wathu akhala nafe chifukwa wakagwira
koyipa kaja ndipo wakayimitsa. Ameki tithandizeni tiyimitse kanthu koyipa. Mzinda woyera ndi uno. Ndipo nonse kumene muli Malawi Congress Party ndi chipani chabata ndi chipani chomvera malamulo tipitiriza kwathu ndikupempha Ambuye khalani nafe mene tinkapereka pemphero lomaliza ndi zimene adzanena pano arani imeti motumidwa ndachakwera tikupita kumapeto arani imeti akhala akutenga mafunso nde ndipemphe kwa amene talongosola kuti mwina ngati panali mafrezi ena poti tamva kuti ati kunali zizungu zosokoneza tsagwano kutsogolo matsagwadi kuno nde ndipemphe kuti amene sitinamvetse samare ya zimene zizi inali mmenemo kwa anu ake chinthuchi ali kumudzi anu ake sali pano pa Capital Hotel. Amvetse zikomo kwambiri pa nthawi ino ndipemphe mafunso amene ayankhidwe ndi arani imeti athu nde munthu akafuna kufunsa akweze dzanja anene kuti akuchokera kuti tipemphe mafunso anthu mabwera ndikale ndipo kuli zambiri zoti tichite Malawi Congress Party mafuna ilemekeze nthawi yanu nde mfunse funso direct ndipo ngati funso limene wafunsa wina wafunsa kale lisabwerezedwe amene tifuna tifunse anyuzi bwerani pano ndipo masukani funsani china chilichonse tikufuna kuti muyankhidwe iniyo ndi udindo wanu kuti muthe kufunsa funso masukani ndithu mubwera kutsogolo kuno tibero zinaiki. Thanks you, Mrs. Your iPhone 12 that your husband bought you as a gift. Kuchokera ku Zodiac. Ndimafuna ndingo mvetsetsa kuchokera kwa ino running mate komanso mwina chipani chonse kuti kufikira pamene tili pano mutha kunena kuti ngati chipani mukukhulupirira kuti bungwe la MEC layendetsa bwino kapena liyendetsa bwino chisankho chimenechi kapena mwataya chikhulupiriro mbungwe la MEC. Pachiwiri pali madandaulo angapo amene mwakhala mukubweretsa kodi muli ndi chikhulupiriro kuti pa nthawi yochepa imene yatsalayi chifukwa mwa malamulo bungwe la MEC limene yakulengeza zotsatira within 8 days ndi nthawi yokwanira kuti MEC atha kuunika madandaulo anu ndi kubweretsa zigamulo. Lachitatu bungwe la MEC kapena kuti inuyo ngati chipani munali ndi anthu amene amalondoza bwino kuwerengesera zotsatira zachisankho kapena kuti electoral center mavuto amenewa mwapeza liti amene mukubweretsawo mwazindikira liti mwapeza liti was it at the point where the election was being counted kapena pa nthawi ino pamene zotsatira zayamba kufika ku National Tally Center. Ndimafunanso nditamvetsetsa pa mfundo imene afotokoza kumapeto kuti can you limit yourself? Okay. Panali anthu amene mukuti amakutsatirani ndipo apolisi awatenga mwina I don't know if it is too early to disclose their names koma ndimafuna timvetsetse kuti anthu amenewa mukuti ali m'manja mwa polisi koma kufikira lero sitinamve chilichonse kuchokera kwa polisi pa nkhani imeneyo. Anthu amene wakusungidwa kuti ndi ndani zikomo kwambiri. We'll take the first three. Machon, limit your questions to 2 please. Right, dzina langa ndine Messi Matonga kuchoka ku Times. Ine Messi Matonga. Bakulankhula kwano munayankhulako kuti mavoti kapena zotsatira zimene zikumaoneka kuchoka ku chipani cha DPP zikumaonetsa kuti zomwe zalembedwa papepala ndi zimene zikumakatuluka chinthu chija chikapangidwa print zikumaoneka kuti zikusiyana zikumaoneka kuti apita mutharika zachuluka kuposera zimene zinalembedwa ndikukhulupirira kuti ndinamva bwino.
system imene kugwiritsidwa ntchito pano kupanga transmit ma results kapena kuprinta zotsatira zimene imati systematic inavomerezedwa ndipo inaunikidwa ndipo pakhala zochuluka zoyankhulidwa kuphatiza kuti kunali ku court kuti anthu akapange audit system imeneyi ndipo nkhani imeneyi inathetsedwa. Ndinene pano kuti inu ya MCP simukukhulupirira ndondomeko ya systematic imene nthawi yonseyi yakhala kuti ndiyovomerezeka kuti igwiritsidwe ntchito kuyendetsa chisankho cha chaka chino. Zikomo kwambiri. Ndine Ruthi. Okay. You can go ahead. Okay. Ndine Ruth Daudi from Angaliba. Zipani zambiri taziona zikupanga claim kuti zaberedwa mavoti. Now inuyo achipani cha Congress amene mukanali pano mukulamulira. Nimafuna ndifunse kuti kodi mu perception yanu you've been in governance 2+ years. Mukuganiza kuti you have served Malawians enough for them to give you a second chance. And also I caught the word we've got this. Okay. Second year, we got this. Yes, I caught the word we've got this. With that word, being Antonina kuti mulimboma kale, why are you not confident enough waiting for the results than making a statement every now and then kuti maberedwa mavoti? Thank you. Okay. Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umuntu FM. Nthawi ino ndi nthawi yovuta kwambiri imene mitima ya anthu ili mwamba. Mufotokoza kwanu mwafotokozapo kuti madera ena maberedwa, koma bunge la MEC ngati nalitsata bwino lakhali kumalengeza kuti akwakuti malipoti osimikizika ayenda motere. Mwina inuyo ngati chipani pa nkhani ya mtendere mungatipo chani kuti mitima ya Malawi ikhazikike? Zikomo. Pantha ino tapatsa running mate mwayi woti ayankheko chifazi yamba olowana akachoka ameneko will give you a chance. Aliyense afunsa ndithu then mwina akuyankha you can take your seats, then you come in the order ene mutiri. Zikomo. All right. Should I come there? All right. Okay. Tivanepa. John Paul from from Zodiac. Do we do we trust that we can run the electoral process fairly? We have trust in MEC, no doubt about that. If we didn't have trust in MEC, we wouldn't have been lodging complaints to them. Kena kaguda menso wakurupirira sibwezi ma complaints ya tropira ku MEC yai. We would have gone straight to court. But because we trust the electoral process, democratic processes, and we trust in MEC, that's why our complaints are going to MEC. So we are proving our trust in MEC by going to them with our complaints, not going to court.
Lachiwiri unasema kuti is there enough time kuti abange look into our conference? Yes, there's more time. 8 days is enough time, and even if we brought this on the 7th day, they have got capacity to look into our conference. So we have confidence kuti aona kuti abanga banji. And remember, Ameki got several options. Do not be misled by propaganda. Na kuti ai yakona 8 day basa Ameki abanga nasema which law? Let them read the law. If Make is unable to verify everything and audit everything, they have got several options. I'll not say them myself, but as journalists, go and read the law. What the law says, the option that Make has. Yeah. Then, Agudi, we had monitors and in centers, and again, how this happened, and the Mazipizalitiro. So you see, we voted on Tuesday. They started counting the votes Tuesday. Results started kicking in on Wednesday. So by Wednesday, we started getting feedback. The same Tuesday, Mazuro, like for Mangochi Northwest and other centers where our monitors were chased, we got them the same day, and the complaints were lodged at the local polling center already and to the DC, and we have that evidence. But we are yet to submit to Make, maybe later or Mawa, Tipa and to Make. So we started getting some of these issues like the chasing our monitors, not allowing them to count, monitor the counting and the what do you call it, and the counting and sealing of the ballot boxes. Same day, Tuesday. Also. But we said, okay, complain about polling center because we need evidence and take it from there. So that's part of the affidavits we are getting in Mangochi and various districts where we sent our lawyers to get affidavits. And yes, it's because we had monitors at the constituency level and polling center level. You see, we as MCP, as the ruling party at the moment, tika nafuno kanditi mangaraza tuaja. Tika tamangisa monitors out in our stronghold central region. We know, but we're not like them. And we'll never be like them. But in their strongholds, they chased our people because they know and who that it is. That's how evil our friends are. But we don't, we were cool, we're fine, we got this. We don't have to follow. They were following me. Banji, and the like. Don't worry. The things that are being unearthed will come out in the open soon. But the law is being followed to the letter. And I'm not intimidated. I don't ever be intimidated. As I always say, Fia and me are twin brothers, and I'm the eldest. My sister Mese Matonga, Adibanji Gordon. My good brother, one person morning. That's a lighter moment, huh? Amufunse says additional votes. Pajani pa smart. What smartmatic? Majani. Chipandi voters when smartmatic. You see, Nena Gudi and that waja, they're very smart in doing evil. They plan very well. I wish their plans were directed towards positive stuff, not negativity. We have discovered them going to court complaining about Smartmatic was a decoy. Was a decoy. Us fighting them in court, or not us, people fighting them in court while they are busy planning, even scheming. So it was, they are good. They are very good at that one. They are very good at that one. But they are good in doing bad things, not positive stuff. Do we trust Smartmatic? Yes, we do. Very much so. We do. But remember, this technology is a system that is managed by people and can be interfered at any level. Remember, 2019, there was a ghost in the system I make. Someone interfered into the system. So we can't rule that one out. We can't rule that one out. But we trust Make and Smartmatic. But we're asking Make to look. That's why I was very specific. I want to me I'm going to do summation. Yama vote up Peter Mutaliga from all polling centers. Kuti you go in the bunch formula yake. That's why I was emphatic, because we have to be specific
with our request, not just being vague and mambo yangu kuti aone jani. We are pointing them to muone hapo. If according to findings we feel hapo pamene pali vuto. What was the other question? Message? There were only one or two. Just two questions. Message. Just one. Yeah, I think we do. I think that was one question. And there was Angaliba, Ruth Dowd Suleiman, Ruth Dowd Angaliba. Where are you, Ruth? Yes. Oh, you're there. Yes. Going to Angaliba. We have said for 5 years. For 2 plus 5 years, 5 years, huh? Do Malawians have a reason to give us another chance? Funso limene mkana funso taya campaign, panapo kama zama elections results kuenda bunch. But because you're my sister, I'll still answer. Yes, and very much so. All right? Yes, and very much so. Actually, many Malawians want us back. Actually, 50 plus 1 Malawians want us back in power. By the way, when I say we got this, we got this. That's why unafunsa so as many zozo kuti we got this. Komano banji mukudigira kuti ameka uluseka kuti machanja maberedwa. Don't put words in our mouths. We never said aberedwa. It will not happen. It will not happen, not at all. Mwaona Jesse ali hapa Kazipatike, Ochilondo ali hapa, Ogumba ali hapa, Konde ali hapa, Ananse Tembo ali hapa, Ajantunya ali hapa, Asogo, Achole ali hapa. No, Ene Mumba ali hapa, Kusamba Zonza ali hapa, Angadi Bere. Joshua Malango ndevu za masharuba alipo mpano. Zona akabere muntu passing masharuba Joshua Malango. Singateke zimenezo yayi. My point is tawagwira kuba. Echitumbuka tavakora vakwiba, tavakora vakupanga vya ungwibi. Then finally naso ukamaberedwa nyumba kwanu Ruth Dowd opeza kuba kukubera amazika ekuba pene ndandaule abeka ye akundibera ine tawagwira gwi uyo tawagwira. Patrick ndani from Umuntu FM ndani pale ndani Kachere on the word perfect. Friday when I had a press conference, my message was calling Malawians to become unpeaceful and remain peaceful. So when I thought people Blanta, my demo and Reiki, they thought they were saying that for long. They can't. If it was, I mean, they fail. But to the people, go to Headquarters, you see a lot of youths from all over. They're staying there at the moment. We are SG, Tumaba kuti enda kana nepando wanu fodi agumba sauna nukondo agumba yayi ndiye angateke paro SG. Now we are going to people, if we want that we're going to reach them, but we don't. We're a peaceful party and the team yo wina sima ponda yayi opa ngono unamona Mbappe akuponda Mbappe sama ponda Mbappe yayi. All right, now a set of questions. Mwina afuna akantu aga. I mean, Omariza, the other said, yeah. Take the last question, right? Yeah. Please make it brief to the point. Zenanga, ndine voice campaign, kujegera ku Kasum Radio. Mafuna kitwina nena kuti fika na kumbera meki latimiza zotsatira zama councils 9. Pama council 9 amene bungwe la meki latsimikiza ndimafuna ndidziwe kuchokera ku Chipani muli nayo vuto lina lililonse lama lizatsa amenewa zikoma kwambiri. Just a moment.
Yeah, my name is Jim Michael from Jim Michael. Jim Michael. Jim? Michael. Michael from England? No. Jim, okay. Jim? Yeah. Okay. GBS TV. Yeah? GBS TV. GBS? Yes. Did you mean? Area 17. Yeah? Behind it comes Institute for Sports. GBS TV? Yes. GBS TV? Oh, wow. Okay. GBS TV. All right. You have just indicated that you have just indicated some of the challenges which you have noted during the electoral process. Now, I wish to know, how are you going to make sure that you are seeking for clarity doesn't compromise the MEC services and maybe their process of coming up with official results? Thank you. How? From the challenges which you have noted, I wish to know, how are you going to make sure that you are seeking for justice and clarity does not compromise the Malawi Electoral Commission services and seeking, coming up with official results? Thank you. Thank you so much. Thank you. Karo Kajiwanda, Linga FM Radio. Linga FM? Yes. Area 14? Yes. Karo Kajiwanda. Mwakambapo kuti mamonitors yanu anatulutsidwa nthawi yowerengera mavoti. Not only, mostly in the eastern. Mostly, yes. Mwina izi mwadziwa liti kupangiranso kuti dzana panali ndithu press briefing ina lachitatu madzulo ku headquarters simudafotokozepo za izi, komanso kupita chitsogolo muonetsetse kuti mwina pakhala njira zotani kuti mavoti amene amawerengedwa m'madera amene mamonitors anu mbona alibe pakhale kuti palibe chinyengo china chilichonse chimene chinachitika. Let's go. Ine ndi Luse Kadzongwe kuchokera ku Mibawa Television. Luse Kadzongwe kuchokera ku Mibawa. Pamene mukudikira kuti meki mwina liyankhe madandaulo amene mwakapereka, anthu anu funso ili nafunsaso madamu Kabwira, anthu anu mukakonzekeretsa motani kuti chotsatira china chilichonse chimene chinkabwere athe kuchilandira zikomo? Running mate, over to you. All right. Lolo ndaphunzirapo kuti kuli GBS TV alinga ndikuidziwa ya Alex Major idziwa tono just a minute kuna ndi drop kenet the first one then katata okay fine. All right, thank you so much for the questions. I think that's the last set of questions kwa dakale hapa. Wise on upken aku Kasungu Radio mnafunza kuti kodi ameke apangapa announce zama councils 9 inuyo mwindima issues limma yasamene o mukupe mphani mundilole kuti pakali panopa ndisayange kusomene lolo popeza tikupanga follow administrative procedures ndi ameke ndi pempani ma journalist makamagalo wise napkeni fusulako paper sindiyanka kai pakali pano, but I think yankodibwera as we go along tomorrow or by Monday or by Tuesday. By close of the tomorrow, I think some things will have happened. Kuti mumve ma yankwatu. One thing we want to make it clear is that we'll never antagonize MEC, never, NEVER, no matter what, we'll never antagonize them. That's why in my statement I said, we are following administrative procedures. Should we not get justice through that, we will follow civil procedures. If push comes to shove, even criminal procedures. So, I think that's how I can answer that question. Kuti mundrole kwa panopa ndisayanke kae koma we are pursuing every administrative procedure, and some of the things singazi amkuleka pa media because they are sensitive in a
way, and I don't want to be misinterpreted. I'm attacking Make or whatever and the like. Never attacking anyone. Jem Michael, my friend from the Great Britain, Jem Michael, GBS TV. Where are you, Jem? Are you Jem? All right, good to see you, my brother. I like your question. Thanks for that question. I was in our pursuit of justice and seeking clarity to our concerns. Are we going to compromise Make? We are law abiding. We have the most worst evidence, more than atypics, in terms of the gravity of the irregularities of sin. It's more than typics. As I said, anzatwaja atamangisa mamulas atu in their strongholds. In our strongholds, there's no incident of anyone being chased or beaten, not even one, because we are peace and law abiding, peace loving and law abiding, peace, love and harmony. You know that song, huh? Joseph Hill Kacha. That's who we are. So in our pursuit of justice and clarity, be assured and be assured we'll never antagonize Make or any other state institution, but we have trust in the process and we believe justice will be granted. Karo Kachiwanda, when did you know about this? We said no repetitions, and on that one, Mamma doing chase. Nanena Saudi, Tinazi was Romero choose the Mazulo, and the comments were lodged to make. Nanena Joncho, they were lodged Romero, but now, as a party, we are putting all those together. SG maybe to me all those stuff. We are correcting from various, so we don't want to go to make it. Kani most repeatedly everything to do that particular Kani. So we are getting from various statements from various people. This is what happened with our monitors, and this only happened in Eastern region and the Sapito Belt mostly. Then we Nandiluse Kadzongwe from Mibawa akuti andu atu tiwakonzeresa motani kuti malizasi akabwera mutabwera kunolusi Kachiwa Kadzongwe tabwera kunolusi nifufusa ko ufuse ndi mantha ufuse bwino bompeka veveve come this side lusi wadi unachira malire fulimenero. No one will debate you. Nobody from Congress party will debate you. Ask wino peacefully. Mantendere. Tafusa wino. Amva. Oh, fatenge Janet. Chuchuchu. Honorable sinafuse mamata. Fusolo linali nditu straight to the point. Pachisankho timembekezera zotsatira ziwiri. Kukanakhala kumpira tikanati zitatu kukhala draw. Koma uku ndi kuchisankho ziwiri. Kuwina kapena kugonja. In case Malawi decides otherwise, as MCB, anthu anu chotsatira cha chisankho chimene chichi delekezo lichapita mwina mmene simukuganizira anthuwa mukuwakonzekeretsa kuti adzathe kuchivomereza chimene mwina Malawi angasankhe kuti akupangireni. Zikomo kwambiri honorable. All right. I'm saying this to Malawians and more specifically to members of Malawi Congress Party and the 50+1 that voted for Chakwera. I say it again. I'm addressing Malawians, Malawi Congress Party members and the 50+1 that voted for Chakwera. Tiwakonzerekeresa kuti azate kuvomereza zimene Make yanena. Soma kwambiri. Tiyamike kwambiri apa ndi pamene pabwera pamapeto pake
pa meeting yathu msonkhano umene timabwera kudzatsindika kuti chisankhochi tawina, tungodikira meki ilengeze. Nde pa nthawi ino tifuna tipemphe amene anatitsogolera kuti tilandire pemphero tonse tigonje. Nde I think majananga ndimnati ya mutitsekereko.